Nei, Albert út í vinstra meina, Skamarinn að halda sinna á, já. Þannig hann inn í teginn, kemur hann tilbaka á Tryggva. Tryggvi nær hérna yfir að fjarsvæði, áttan að Guðmundur baka sinni, Guðmundur aftur inn í teginn. Hérna Aron Jónsson með tíma á henni, skot og þetta fyrsta markið. Albert Hafsteinsson, boltinn rekku til hans. Klára þetta vel, þetta Skamarinn, virkilega vel gert hjá Alberti Hafsteinssyni. Þú sóknar maður kandari og fór sem ungur til Kaisersláten, en hérna eru framari alls konar vandræðum Ólaf Karl. Frábærlega gert hjá Ólaf Karl Finnsen. Upp úr engu, vippar hann yfir Ólaf Ísólf. Þetta var algjör þvælu afgreiðsla hjá Ólaf Karl Finnsen, ég ætla að leiða mér að segja. Fylgist með hann lítið sem ekkert ógnað marki framari, hann að jafna leik. Þetta var bara að senda ekki á orða, finnur Ólaf Karl, Ólaf Karl, finnur Nikol Svan og Emil hérna að reyna glaumur minn á Óskar Forðars, Óskar Forðars sem finnst þegar Óskar Forðars, hann komið fyrst yfir, frábær sókja fylgismönnum. Gengjuð sókja fylgismönnum, þau eru komið yfir þetta 5.000 mínútu, það enginn annar en Óskar Forðars. Leifir að hlut. Þú ertu að hæra minn og hann fer að stað, Birgir Eyþórs fær hann hérna. Þannig fyrirgjöldu og Birgir Eyþórs með bóta fyrir bóttið fær. 3-1 fyrir fram, Orri Sveinn Stefánsson. Klára þetta fjallsvæðin, frábær útvæsta hjá fylgismönnum. Hann sá þetta langra leiði hvað fylgismenn þetta að gera, en þetta var árangursríkt. Virkilega góð fyrirgjöf hjá Birgir Eyþórs, en spurning með Bekkninguna hjá frömmurum, en Orri Sveinn Guðmundur á móti Ólafi Kristoffer. Hvað gerir Ólafi Kristoffer? Getur hann stoppa Guðmund? Ólafi Kristoffer, við spytum að frábærlega gert á drengnum. Frammarar að því.